No. What I need is abankwana aba tebakolega askagalia. What us in diaspora we need to do is to think what we are going to do for our country. Like mwako mnateba ingeto tagere tokole as our country regardless of having some fools. Ingeto tagere tokole. Nyangena set an example. Nyangena I will get with you. And I know for sure people are saying that, we can't do. There's nothing that cannot be done. If other guys have done it, I know we can do it. So let's get together, let's share ideas on how we can transform our counties, on how we can transform our country, Kenya. Thank you very much for coming. I'm very humble to see you guys. You have really sacrificed your time to travel from long distance over here to support this noble cause. Thank you very much. May God bless you. As you travel back, may He shower you with the traveling masses. And I know for sure we will meet very soon. So from here, tonight we'll be meeting at Obedis Function at Metro. Please let's meet there. And next week, on Saturday, we'll be at Felix's house to support him on the function he's trying to have on April. Otherwise, guys, thank you very much. May God bless you now and the days ahead. Thank you so much, Rico. Thank you so much. Thank you so much. Ekerato egura mangana ya maya iga pakato ikere iga na wanta kete ko thank for coming na yons mwagambire kera kongo jokwana iko ni manyete ngati nkonya ko ya summarize mangana yibuya upuno uri behind nyanganya aranyare ko ya summarize tika to ire chinga keji to welcome a first lady Lydia kanyago chango gocha muna go smile biye ko nero gerete nyanganya atum actually nyanganya ngo atumete computer leader ataraja Lydia ajana ndoje bizuya jaka kwa choka kabisa Lydia njuga she is the lady behind this success iko bono Lydia kwa nango na abantu na ende bono move vote of thanks. Thank you so much. Mojo kron. Yeah, thank you guys for coming. And before I speak, I could love to call my mom to talk, then I finish. Now what the program ya? Okay. Sawa. Nashukuru kwa kuja na pia nina furaha kemkem kuwaona mpaka mwenzangu ambaye tulikuwa naye Minnesota kwa yetu tukufu amefika hapa. Nashukuru na pia nawaeleza kuwa hii mambo ya kutuma kompyuta ni kitu nilipata mume wangu akiendelea, nami nikaona ni jambo nzuri. Tukatembea tukitafuta, tumezunguka hapa Denton tukitafuta, lakini Mungu ameweza kutusaidia na tunaona tunaendelea vizuri. So kwa haya yote nawashukuru kwa kuja na mmekaribisha wakati wote. Asanteni. Mbia mano mojokoro na mojokoro mbiale na watu kuna kusabanga basi tonya komenta kengenjeyo iyo na watu ketengenjeyo mbia mano ekerere ngenjeyo tikabano tokore pi takete kokora pi nekera tokora pi without yo mongno abanju ko jo mongna Eunice mongno yale mwana wana nonyoro manene without yo mongno yangandru kwa negro ya nyangenya eja eri nyangenya sare kwebisa imeno mongno yo simekete anga tanya tena sa kwebisa omongno tigato kore kabisa ato bless as we go ngo ato sabere and then we shall be okay ngo kwa nale monua ma ato sabere then to kore ngenche mbia mano baba ka ki to kwanya mbia mano asante na wakwani ya ba minto mbia mwe mwensiga na go kira sogoja mwa omonto na rugorosia endagera oganya abantu babasani baye bajije banyora mbago karaki mbagoja lakini twagokira sogoja kwino ande tuigure bia omwana nyangenya narorire bia sana ande nagokira sore enchero amenyete gaiga nenchira abasani obwate nakwena nirimbia mono erieta riao narorire nori roseti ande no chengete erieta sore ando genderera boigo
egento kende nankoiraniria mbuya mono omwana nyange nyarenge koba omobe korunse tinarenge gocha komunyara omonto ogerete akabaiga ngieso akaba ase Yesu na into tukaba ase Yesu tukamobika ase amagoko a Nyasaye naende tukamosemberia ng'a omonene naye gwatoete omwana oyo iga tomokinirie ase enchera ya bene anyare koba ogokina obwate chitabi chire chingiya arenge koba omwana omobe eri naye nkomobeka ekonda iga arenge gokana pi enchera arenge gokana neye ase eng'encho ya obwenenu arenge gokanera erinde atige esukuru lakini Yesu agasoa ime yaye agasoa ime yaito tukamworokereria chimbu chiria akanchirana akagenda ekonda twanyora chibesa ichio ochire esukuru abana bande bangete ekegori kiaye tibari muna bariga nabo ngokoiraneria ng'a mbuya mono ritang'ani ase ogwancha kori kwagwanchete okaibisa ase echaimi togakora chikonda mpaka yagerire naikire iga na inche nabo nkoiraneria ng'a mbuya mono tiga Yesu anyare koba okobakwa kare na kare egento kende ngokoiraneria amasikani iga are amaya kobua emekera ya eching'ondi egento nakwanera igo ninki omokera bwa eng'ondi igo ogosarora amaguta agwansa monwa ekebua giatogetie enyoni korwa omote igoro enyama egatonya korwa monwa gekaria igo omwana one nkogotebia ng'a totogigu mono bwanche ng'a natogigwe ase ense eye lakini Yesu akore ki agotogia ime yao inche eki naki nangosaba Yesu agotogia ime yao naende bwetogeri Yesu tobase gwetogia ebieka igo ng'a nabo toragotogia inse aiga chinyama chirwe igoro chinoru na emekere emenoru abanto bari lakini bagosoka gochiga abwo banyora amang'ana bagokwana na amao tiga Yesu atogigwe buna omorandi aetieka gotosabera ririmambi nairaneiri mbuya mono ase bari mwancha gocha omonene tiga atokonya amo twensi naende enchera mokobwatera na abagusii mwensi pi aiga Kenya egento narorire ekiya obo omobori mokorangirani igo mokominyoka ase eng'encho ya emeremo mobwate emaiga ekobagasa chinsa naki gekogera gange mokobuta chirese chintambe lakini ase eng'encho ya egekasi mokoirigeria Nyasaye tiga anyare koba okobakonya ase mokonyara koba mogotacha mosoboke Yesu anyare koba ogosoa ime yaino chingaki chionsi ekero momenyete ase oboiko obo bwense tobasa kominyokia oboiko obo bwense borobwo ebokoera lakini ime enkoro Yesu tabasa koba okorema ime abo nabwata ng'a nigo mbuya mono babe egento bono gotokorera nogosaba tiga totene nango tosabe Nyasaye oito omobui okobua bionsi tata omonene twachire asore ekero twacha ase enyomba igo omosangererekano amo na abaminto abagusii abagima tata omonene ntocheti torabaya ase obosio bwao igo twacha Nyasaye torabakoria ebibe naende totabwenereti ase obosio bwao ritang'ani twasabire okwabera korwa asore aya twanya koba togokwana are bogeka amamincha ase obosio bwao twasabire ritang'ani otwabere ekero togokoboria amasabo aito anyara koba akoigweka gocha igoro bwa asore rigereria Nyasaye omoroberio bwa orenge ase enyomba eye igoro ya chikompyuta chiankogenda ase abanto baminto ase nka omonene koranche chinyara koba gogotang'ana na amaraika amachenu anyara koba gochikia abaminto bare ase ebinyoro na barabwo banyara koba bakonyora abana banyara koba bagosoma omoito nere anyara koba ogotaboria esemi korwa ase kompyuta eywo nere anyara koba ogocha ase ense eye iga nere anyara koba okororokana gochia ase nka abana baito banyara koba bakoinyora omonene twakoiraneria ng'a mbuya mono ase bionsi ebikwanyara koba kogokora abaminto Nyasaye bachire iga ekero bakonyara koba bagosoka korwa ase enyomba eye obarae na amaraika aya are amachenu kiara bakori na ebioma birochi na amagoko amwanya banto na aba bagotigara ase enka eye tata omonene batigare ebisi na omorembe binyare koba bikororokana totiga gotoiraneria ng'a mbuya mono obwanchani bwao bonyara koba bogokorekana igoro bwa asore tata omonene chingaki chionsi ase obogima obo iga tobwate omoika mochenu onyara koba ogosoa chinkoro chiito kera rituko tonyara koba togotenena boronge gocha ase obosio bwao tonyara koba togokobwenera buna abana bao twasabire na kwegena ime ya amanyinga Yesu igoro omotoria amen. bono nainche nabuteiruga bono nabutiru nomorari bono nomorari orara nande ng'akokoboka